Nyob zoo na, hnub no peb yuav mus saib nyuj sib nraus ua ke na. Hnub no kuj yog tias niam txiv pej xeem sawv daws lawv kuj cab nyuj tuaj tso sib nraus coob kawg nkaus. Npaj siab seb ho yuav nrau mus zoo li cas na. Nyob rau sab Nab Las kuv hais ntawm no kuj yog hais tias lawv kuj tu tau nyuj coob kawg nkaus. Hnub no kuj yog tias tseem tsawg, ua txhua txhua zaus pom dhau los ces tseem coob tshaj no na. Tus ntawm no kuj yog ib tug phawj nyuj dub na, kuj yog ib tug phawj nyuj dub nyob rau sab Nab Las Kaus Hais ntawm no thiab. Peb cov niam txiv pej xeem nyob rau sab Nab Las Kaus Hais ntawm no lawv kuj nquag tu nyuj sib nraus kawg nkaus na. Kuj tu tau cov txiv phawj nyuj loj zoo nkauj li qhov nej pom tam sim no ntag. Kuj yog tus phawj nyuj dub loj zoo nkauj kawg nkaus li. Tus ntawm no kuj yog ib tug txawj thiab, tas li kuv saib los mus ces kuv yeej pom tau tias tus ntawm no kuj nrau tau zoo kawg nkaus li qhov yus pom thiab na. Nrau tau zoo kawg nkaus, yeej pom yeej muaj plaub tsib lwm lawm thiab ntag, pom nrau muaj tsib rau lwm. Kuj yog tias tiv tas los mus kuj yog hais tias nrau keej thiab na tus ntawm no. Kuj yog ib tug loj zoo nkauj kawg nkaus, kub ces yeej dub nciab ho zoo nkauj kawg nkaus li qhov pom no ntag. Khav theeb kawg nkaus li thiab, npaj seb yuav nrau mus zoo li cas thiab na. Tus ntawm no kuj yog ib tug txiv phawj nyuj loj zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Nyuj loj zoo nkauj kawg nkaus li. Kub ces yeej ntse dub nciab zuag plias li qhov pom no ntag. Nyob rau sab teb chaws Mus Oo ntawm no thiab nyob rau sab Nab Las Kaus Hais ntawm no lawv kuj tu tau nyuj loj zoo nkauj kawg nkaus li no. Tus nyuj ntawm no kuj yog ib tug kub ntas tsawv na. Cov nyuj kub ntas tsawv ntawm no yog cov uas lawv txawj txawj nraus no. Tus no kuv kuj pom nrau nrau dhau los lawm thiab, kuj yog ib tug txawj thiab na. Cov nyuj lab dav no ces kuj yog cov nyuj uas nyob rau tham nab uas loj lawm na. Yog tias nws txawj ces txawj kiag rau ntu no xwb, ho yog tias dhau ntu no nws tsis txawj no ces nws yuav tsis txawj lawm os. Ces nyob tham nab tus nyuj no kuv kuj pom tau hais tias kuj txawj thiab na. Nrau muaj ob peb lwm kuv pom kuj yog hais tias yeej thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws yog tias leej twg ho nyiam nyuj sib nraus thiab no los ho thov tuaj saib nyob rau peb sab teb chaws Mus Oo ntawm no. Kuj yog hais tias tu tau nyuj sib nraus loj zoo nkauj tshaj plaws li na. Txuas ntxiv ntawm no coj peb los mus saib ib tug nyuj. Txiv phawj nyuj daj ntawm no kuj yog hais tias loj zoo nkauj kawg nkaus li qhov nej pom tam sim no. Kuj yuav npaj tso rau lub tshav nyob rau sab Nab Las ntawm no. Kuj yog tias cab tuaj nres kiag rau ntawm no kuj yog ib tug nyuj loj thiab nab xum cai tshaj plaws na. Nyob zoo tij laug, koj lub npe hu li cas? Kaus yom? Koj yog nais maum Kaus yom? Koj tus nyuj no koj puas tau tso sib nraus twv nyiaj haus npias me ntsis tej ntawd li? Koj tso muaj rau xya zaus no thiab yom? Kuj yeej thiab as. Kuj yog ib tug nyuj loj zoo nkauj kawg nkaus. Kuj muaj tso nrau muaj rau xya zaus no lawm. Kuj yog tias yeej ib nrab thiab ho swb ib nrab thiab no na. Kuj loj zoo nkauj kawg nkaus, npaj siab seb ib pliag no ho yuav nrau mus zoo li cas. Rau qhov tias kuj yog ib tug nyuj loj zoo nkauj thiab kuj rog tau zoo nkauj kawg nkaus. Tus ntawm no kuj yog ib tug nyuj tuaj nyob rau tim sab Mos Oo tuaj rau tim Nab Las Kaus Hais tim no na. Tuaj tim Mos Oo tuaj ces tuaj nrau rau ntawm Nab Las Kaus Hais ntawm no. Cov niam txiv pej xeem lawv tu nyuj ces lawv yeej yog hais tias saib ntshis plhws ntshis xwb, kuj ua rau cov nyuj ces seeb kawg nkaus li qhov nej pom ntawm no. Yeej yog hais tias mus plhws nws tej tav tej ncej puab ces yeej tau xas npais li qhov pom no ntag. Tuaj tim Mos Oo tuaj rau ntawm Nab Las Kaus Hais ntawm no ces kuj yog hais tias tuaj li uas tuaj tsheb no ces kuj tuaj li 20 30 nas this na. Kuj nrau txawj kawg nkaus na. Tus ntawm no zaum ib kuv kuj tuaj saib nrau thiab. Kuj nrau yeej kiag ib tug nyob rau lawv lub zos Kaus Hais ntawm no. Nrau muaj ceem tshaj plaws li. Loj cob xub tshaj plaws li na tus txiv phwj nyuj ntawm no. Kuv ces yeej ntse zuag plias dub nciab li qhov pom no xwb ntag. Tus ntawm no kuj yog ib tug phwj nyuj dub. Tus phwj nyuj dub no loj zoo nkauj thiab kub zoo tshaj plaws li na. Cov phwj nyuj kub ti ti li no ces yog cov uas txawj txawj nrau na. Cov kub ti ti no ces ua rau nws nrau cov yuav nrau tsis tshua txav lawm ti nws. Ces cov nyuj kub ti ti li no yog cov uas nws nrau ces nws yeej ces yog xuaj ntau xwb na. Thiab tas li kuv pom dhau los tus ntawm no kuj yog hais tias nrau txawj kawg nkaus na. Nws tus kub tiag tiag no ces thaum nws nrau tuaj mus ces yuav ua rau lawv cov uas txav tsis tshua tau los ze nws. Ces qhov nws yeej ces yog qhov ntau xwb. Loj tau cob xub tshaj plaws li cov txiv phuv nyuj dub no. Ntsov ces yeej siab ntshua li qhov pom no xwb ntag. Loj tau cob xub tshaj plaws li. Cov nyuj nyob rau sab nab lam kuv hais ntawm no kuj yog hais tias loj zoo nkauj kawg nkaus li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws yog tias leej twg ho nyiam saib thiab ho nyiam peb cov nyuj nyob rau sab nab lam kuv hais, nyob rau sab Mos Oo ntawm no thiab no los ho thov tuaj saib thiab. Vim rau qhov tias cov niam txiv pej xeem sawv daws kuj tu tau nyuj coob kawg nkaus li. Rau qhov tias nyuj no mas tau nqi kawg nkaus na. Ces niam txiv pej xeem lawv a xij ces kuj yog tias ib nrab feem coob lawm ces kuj yog tias tu nyuj sib nraus xwb. Tu tau tej tug zoo nkauj loj siab ntshua li no ces kuj yog hais tias yuav tau nyiaj ntau na. Ces kuj yog tias cov niam txiv pej xeem sawv daws ces kuj yog tias mob siab tu nyuj kawg nkaus. Muaj lub sij hawm los mus hlais zaub nyuj pub nyuj txhua txhua hnub xwb ntag. Yog tias tus nyuj txawj no ces kuj yog hais tias tau nyiaj zoo thiab na. Tu tau tej tug zoo li no lawm ces kuj yog hais tias nrau ces yeej ces kuj muaj siab pub ces kuj yog tias tau nyiaj zoo thiab.